Ok lawm. Hnub no peb pab uas tuaj hais qos no tsuas peb los muab uas mus noj na, zij mus na. Kwv tij coob tshaj plaws na. Coob tshaj plaws. Peb uas tseem coob tshaj mus thiab. Cov los saib peb muab mus noj na, saib puas muab tau na. Nyob rau cov hauv lub qhov zeb cov. Ok, cov los saib na. Ok, nyob rau cim xau no na. Tim hauv uas tshaj ob peb tus xyoob thiab os. Yuav los nqua ob peb lub pob zeb tim hauv no saib puas nqua tau no na. Muab tab tom ya ya ntawm no. Muab tab tom ya ya na. Tom lug ob peb tus, tom muab ya ntau txog ntawd tag muaj zeb ntau ntawd. Ua tau qhov qab mas yog tas. Peb coob tshaj na. Yuav tseem mus ntshaib lub coj. Puas tab hais qos rau nram no lawm, hais plag teb noj kiag ntawd na. Puab nram hav, sav ntuj zoo heev. Cov loj tus, nkaug tus keeb tshov ne. Ntsab txog tau txuj na, coj ntawd txuj. Tam no muaj lub xuas kuab na, peb hu lub no xuas kuab no na. Tej lub xuas kuab no qab tag npaum. Tas li, mos mos ho tsis pom tuaj de thiab. Tam no ib lub pob tsuas lawm. Kab txuas chij. Ces tsuas tuaj los lub pob zeb xov taag lawm. Li ko mas yuav tau noj na. Ok. Muab tau rau noj. Zeeg hab lug lug no hov ne. Koj twb pom Zeb, nyob phov txuas ko los xub nyob tau ne. Xub yog koj txhob pum txog, muab yeej yeej phov txuas. Ub, yuav tau noj tes. Lub pob zeb no lub thaum ntxub npab os tso los na. Tab tom ya ya tim no lawm. Tab tom ya ya rau pem hauv lawm. Tej zaum tau noj ho zeb li zeb xwb. Mej twb txav txog xyoob ntau. Hais, los koj mus tiv txav. Ub, mus twb pum nqa zwj xwb yawm. Ua, tab yog pob xaus ib huam lus xwb. Ua pob zeb tub zeeg zeeg, muab zeb tes. Koj lawv koj xum tshom hab koj paub tshom zeb thiab. Đúng là thợ mài đá có thật, có khác. Lub pob zeb tsoo tawv tas puav. Lub teeb nyob tso tim thib tsis tau txog nyob tuaj nyob nrad no. Rau muab tau mus tav tus no muab tau. Veej ntau tawv los Veej txwj nyam Veej Txooj os no. Yuav los tau tiag. Ob peb yawg tuaj ntsib dua tsis sau tas li lawm. Kis ib hnub tau. Kis ib hnub tau. Lawv mas xub tua hab. Rau qhov xiab dhau na, tej uas ncav ncav tsis cuag. Ua, yog mas zeb tsis loj li mas zeb tau a. Tsis loj li ko. Mus coob heev lawm. Kiag los. Hab koj qev qev li hab mas zeb. Saib seb thov li cas. Lub nram qab na, lub puas ntawd qhov qhov ib qhov. Yog lub koj khuam nqes lus los. Lub phov qab na ne, mas zeb. Kiag yog. Lub nram hauv qab na ne mas zeb. Lub yog ke pas nram hauv qab na. Muab lub plab plab nkaus tawm lub xov yooj yim ua lug mas khaum tuaj lub ko. Yuav poob lawm, yuav poob lawm. Tig lawm, tiag lawm. Ua, ua tu lawm tas os. Txawj dev ces lub pas. Txawj txheem. Vaj, koj txhob ob peb ceeb pleb hauv qab, luaj luaj luaj. Ho tod nraj nraj. Ho ob peb ceeb pleb luaj luaj. Dai. Yuav tau noj yog. Ua, yuav pob tag, yuav pob tag. Tau. Cov ne zoo. Peb muab zib muag, peb muab zib muag lawm mej noj tsau hlo mas. Xub lub hnab ne. Xub no tsis tas. Koj txawm tas kaj mus tau no. Neeg me muab txwv noog lawv tam no kab xwb. Neeg me muab txwv noog lawv tam no kab. Mo ia. Muab txwv plev a. Peb muab muv rau Yaj Loj, Yaj Loj los. Yaj Loj, Yaj Loj, txhob ob peb daim pob zeb peb nkuj kiag peb muab kab puv peb lug os. Mej kuv ib thaam tuaj ne. Ua tsis tau. Zeb loj dhau lawm tsis ua tsis tau na yom, tam sim no sawv daws mus noj su tas na. Lawv lawm tas li. Ok, cov los thaij me ntsis li no xwb na. Muab tsis tau ces lwm zaus tso. Ok.